O'r da i chi gyd, mae fi nôl wedi egwyl fer. Rhyw fis Awst digon gwlyb i wedi bod yn dyfu ar y cyfan a digon stormus. Ond mae'n anodd credu bod ni wedi cyrraedd myfyrdod olaf mis Awst. Ac fe fydd Eglwys Bethesda wrth gwrs yn dychwelyd dy Sul nesaf i'r aelwyd, i'r capel, a fe fyddwch chi fel aelodau Bethesda yn cael fwy o wybodaeth yn ystod yr wythnos. Cofiwch gadw'n ddiogel a cadw'n saff, ac yn gobeithio byddwn ni gyd yn gallu cydaddoli unwaith yn rhagor. Byddwn ni fel diaconied a gweinidog yn cwrdda dy Sul ar gyfer cwblhau y paratoadau fyddwch chi'n cael gwybodaeth yn ystod yr wythnos. Capel Seon y Nazareth yn ôl ar y ugeinfed wrth gwrs y trydydd Sul, ac fe fydd gwybodaeth yn dilyn i chithau hefyd. Fe fydd myfyrdodau ar y we yn parhau hyd yn oed ar ôl i'r eglwysi i ddechrau, ac fe fydd cymyn ar y we Sul nesaf i bwy bynnag sydd yn dymuno. Wel, dewch ni gael dechrau gyda gair o weddi. Diolch i ti am dy gwmni wrth dreithi a gwrando'r gair heddiw eto. Diolch am dy bresenoldeb a ddaioni tuag atom. Deisafon dy fendith ar ein gwasanaeth, ac arwen i yn ôl cyn hir i'n heilwyd grefyddol i ddfawrygu di gyda'n gilydd fel teulu'r ffydd. Boed i ni gyd gael bendith o'th neges yn y myfyrdod hwn. Amen. Wy'n dechrau gyda darlleniad Oliver Ezeia, pennod 35, ysblander Duw yn dod i'r golwg. Bydd yr anialwch ar tir sych yn llawen. Bydd y diffeithwch yn dathlu ac yn blodeuo'n sydyn fel saffrwn. Bydd yn dathlu'n llawen ac yn gweiddi. Bydd ysblander Libanis yn cael ei roi iddi, a harddwch Carmel a Saron. Byddan nhw'n gweld ysblander yr arglwydd, a harddwch ein Duw ni. Cryfhewch y dwylo llesg, a gnewch y gliniau gwan yn gadarn. Dwedwch wrth yr rhai ofnus, byddwch yn ddefr. Peidiwch bod ag ofn. Edrychwch ar eich Duw. Mae e'n dod i ddial ar eich gelynion. Y tal dwyfol. Ydy mae ei hun yn dod i'ch achub chi. Bydd llygaid pobl ddall yn cael ei agor, a chlistiau pobl fyddar hefyd. Bydd y cloth yn neidio fel hydd a'r myd yn gweiddi'n llawen. Achos bydd dŵr yn tasgu yn yr anialwch, ac afonydd yn llifo yn y diffeithwch. Bydd y tywod poeth yn troi'n bwll dŵr, a'r tir sych yn ffynhonnau'n ffrydio. Bydd y fan lle roedd siacaliaid yn gorweddian yn troi'n gorsydd o frwyn. Ryw destun o'r benod yn arddarlleniad yna, yn yr hen gyfieithiad, y crastyr hefyd fydd yn llyn. Y crastyr hefyd fydd yn llyn. Dyma fel y darllena proffwydoliaeth Ezeia yn Beibl William Morgan. Mi weles i gyfieithiad arall o eiriau mewn llyfr Saesneg yn ddiweddar. The Mirage shall become a pool. Bydd yr Rhithlun yn llyn. Bydd yr Rhithlun yn llyn. Mae'r geiriau crastyr a Mirage yn dwy'n darlun o'r anialwch i feddwl dyn. A dyna oedd y cefndir i eiriau'r proffwyd Ezeia. Roedd ef a'i genedl yn gyfarwydd ar anialwch. Fe amgylchynyd ei wlad gan yr anialwch. Roedd wedi gwthio ei ffordd hyd at gwr yr hannau ffrwythlon o'r wlad. Cyrheiddau at furiau Jerusalem ei hunan. Roedden nhw'n gyfarwydd ar anialwch yn ei bywyd bob dydd. Mwy na hynny, roedd yr anialwch yng nghefndir ei bywyd crefyddol fel pobl. Yn yr anialwch, troes Duw y dyrfan genedl. Daeth proffwydio'r anialwch, Elias, Amos, Jeremia, ac onid yn yr anialwch y cododd Iwan Fedyddiwr ddanner y Meseia. Mewn anialwch y cyfarwyr Iesu a'r temtiwr. Tu cefn i'w holl hanes, roedd yr anialwch, ac fe ddylanwadodd yn drwm arnynt. Yn wir, lluniodd i diwinyddiaeth fel cenedl a phobl. Roedd Israel yn gyfarwydd ar anialwch, ond mwy na hynny. Roedd Israel wedi dod i delerau ar anialwch. Hynny yw'r broblem a'r dasg fawr.
A mistrolodd Israel yr Iddew, y broblem. Mae'r broblem a'r dasg yn ei wynebu'n unnau heddi. Heddiw yn yr oes atomig, niwclear, ond nid yw'r anialwch ar gwr ein gorwelion. Mae dyn yn sylweddoli hyn ys dyddiau Hiroshima a Nagasaki flynyddoedd lawer yn ôl, pan welwyd y dinistr yno. Pan welodd dyn ganlyniad un ddamwain yn Chernobyl. Mae'r anialwch yn bygwth meddiannu pob un a phob man. A beth am y coronavirus yma? Dyn sydd ei fus uwch ben y botwm niwclear. A'i dyn sydd yn gweithio mewn labordau yn cynhyrchu viruses. Yn ei bechadirusrwydd, mae dyn yn bygwth gwneud anialwch o'r byd cyfan. Ond mewn moesoldeb, fe welwn yr un peth. Gwthiodd yr anialwch yma at Gymru, at yn pentrefi, yn heilwydydd a'n plant, mae'n agos atom. Mae sôn am anialwch yn dod â delwedd o dywod i'r meddwl. Ac o feddwl am dywod, i ni meddwl am draeth, wrth gwrs. Welswch rai o'r treithau diweddar a dyn yn anwybyddu pob perygl, ac yn ymddwyn mewn modd oedd yn bygwth i gydyn, bygwth dod ag anialwch i'n canol. Welswch chi lunio hewlydd pen y pasg ar y wyddfa, a dynion yn anwybyddu pob canllaw diogelwch, mwyn iddyn nhw gael mwynhau hunain. Heb sylweddoli, neu heb falio falle, bod yn dod ag anialwch yn nes. Ymddygiad, cwbl anfoesol ac anghristnogol yn y ddwy enghraifft yna. A fel yna, mae'r anialwch yn meddiannu Cymru. A allwn ni, fel yr hen Iddew gynt, ddod i delerau ar anialwch agos. Heb bod o'r holl greulonderau all ddod i ran un sy'n teithio'r anialwch. Y gweithaf yw'r Mirage ynddo fe. Y Rhithlun, y twyll, y ffug. Y twyllio fod dŵr a chysgod lle nad oes. Chi wedi gweld mewn ffilmiau yndych chi a rhywbeth am y Foreign Legion ac yn y blaen. Oedd yr hen Israel yn gwybod yn iawn am hyn. Oedden nhw'n gaeth yn yr Aifft ac yn gweddio mryddid a fe ddaeth Moses a'i harwain wallan o'r Aifft mewn llawenydd. Cerdded rhagddynt yn obeithiol. Yna sylweddoli i bod nhw yn yr anialwch a choli a'i farw dygais ni yma, gwell cael thiwed yr Aifft na hyn. Gawsau mae'n twyllo medden nhw. Breuddwyd oedd y cyfan, ceren ni nôl i'r Aifft. It was all a mirage. Mae hanes yn frith o'r un profiad gweud y gwir. Napoleon yn breuddwydio am goncro'r byd. Dyma eiriau fe. Great men are meteors who consume themselves to light the earth. This is my burnt up hour. Goethe yn 75 oed ar byd wedi pentyrru anrydeddau arno ac yn dweud, my existence has been nothing but pain and burden. Byron, y bardd Saesneg, wedi gwasgu popeth allan o fywyd cyn marw yn 36 ac yn canu, my days are in the yellow leaf, the flowers of fruit and love are gone, the worm, the canker and the grief are mine alone. Pob un yn ei ffordd ei hunan yn datgan Mirage oedd y cyfan. Mor gyffredin yw profiad a theimlad fel yna yn hanes dyn. O Capten Scott wedi breuddwydio rhyw freuddwydion mawr am ei antur i begwn y de. A'i gyffes pan sylweddolodd fod methiant yn ei wynebu oedd ysgrifennu Goodbye to all our daydreams. Gweld rhyw oasis ar y gorwel, man gwyn, man draw. Ni gyd wedi bod yn eog o feddwl fel yna, ynddi ni. Man gwyn, man draw. Ni bron yno, bron na chyrraedd, ac yna fe chwalwyd ein breuddwydion o weld mae Mirage. Rhithlun oedd y cyfan. Canlyniad hyn yw cael thiwo dynion i besimistiaeth sy'n dweud pa bwynt sy bellach, gwagedd o wagedd.
Fe ddigwydd hyn ym mhrofiad crefyddol rhai bobl. O, cefais y siomi yn yw. Rhyw ddigwyddiad falle, rhyw siom, rhyw brofedigaeth, cyfnod hunan ynysu Covid-19 falle. Daeth storm, ac fe aeth llong ei ffydd ar y creigiau, drylliwyd a darniwyd popeth. Mi allai glywed rhai yn gofyn yn ystod yr afiechyd diweddaraf yma, ble mae Duw? Y gwir yw fod Duw yno, yn y canol, yn llygad y storm, yn ein cynnal. Nid Mirage, mo cadernid a ffyddlondeb yr arglwydd i ni. Ydy mae dyn yn creu ei anialwch ei hun, ond i'r rhai sydd â ffydd ynddo, mae Duw ynddo, i'n hachub. Mae yna gerdd ar y wal yn tu ni. Mae'r mwyafrif ohonoch chi wedi chlywed neu wedi darllen rhyw dro dwi'n siŵr. A mae geiriau a neges y gerdd honno mor bwysig i ni gofio yn ystod y cyfnod yma. Cyfnod pan mae'r anialwch yn agos, mewn mwy nag un ystyr. Enw'r gerdd yw All Troed, gan Mary Stevenson, a dyma un addasiad ohoni. Breuddwydiais i'n noson fy mod yn cerdded ar hyd y traeth gyda'r arglwydd. Fflachiau golygfeidd o fy mywyd yn yr awyr o'n blaen. Ym mhob golygfa sylwais ar olion traed yn y tywod. Weithiau, roedden nhw ddwy set, un yn eiddo i mi, a'r llall yn eiddo'r arglwydd. Ond sylwais, mae dim ond un set o olion traed oedd i'w gweld ar rai adegau yn fy mywyd. Ar adegau rheini, oedd adegau tristaf ac isaf y mywyd. Dyna'r adegau pan oedd nhw wedi dioddef ing a thristwch, galar a gofid. Mewn penbleth, fe holais yr arglwydd am hyn. Fe addewais dim i arglwydd pe byddwn i'n dy ganlyn di, a bydde ti'n cerdded gyda mi, yr holl ffordd. Ond rydw i wedi sylwi, ar yr adegau mwyaf helbylus yn fy mywyd, mae dim ond un set o ôl traed sydd i'w gweld yn y tywod. Mae'n anodd deall ar yr adegau hynny, pan oeddwn dy angen di fwyaf. Doedde ti ddim ar gael. Doedde ti ddim yno i mi. Pam? Atebodd yr arglwydd. Fy mhlentyn annwyl. Rwy'n dy garu di. Ac nith a dawa fyth. Yng nghanol dy ddioddef ath dreialon. Pan nad oedd ond un set o ôl traed i'w gweld. Dyna'r adeg yr oeddwn yn dy garu o di. Ie, geiriau arbennig, a geiriau ni gofio, pan ni'n gofyn, ble mae Duw yng nghanol y cyfnod anodd yma. Gawn ni weddio. O Dduw, diolch i ti am fod yn ffynon o ddaioni a chydernid yng nghanol diffeithwch ein cyfnod. Mae wedi bod yn gyfnod hir ac anodd. Mae nifer wedi dioddef, mae nifer wedi colli anwyliad. Diolch i ti am fod yno, i ni sydd yn credu ynot. Cryfhau'n ffydd pan fyddwn yn gwegian. Dangos dy hunan i ni drwy garedigrwydd eraill. A boed i ninnau barhau gynnig cymwynas, i ddangos cariad, ac elenwi bylchau gyda charedigrwydd. Mae ddeun bod weithiau'n anghofus. Mae ddeun bod yn gallu bod yn hunanol. Mae ddeun bod yng nghanol ein treialon, yn anghofio amdanat, mor hwydd. Gofynwn am dy gysgod ath gariad wythnos hon eto, a gofynwn am darweiniad yn ein hymwneud a'n gilydd. Os oes unrhyw un yn ein cymuned yn mynd trwy brofiad o anialwch, gwna ni yn dywyswyr, i'w harwain allan o'r diffeithwch hwnnw. Cysura pob un sy'n dioddef, a gwna ninnau yn gysurwyr yn dy enw. Gofynwn y cyfan, yn enw'r cysurwr mawr,
yr arglwydd Iesu Grist. Amen.